a malatia d'Alzheimer? Salute! Ai dumande nant'à a malatia d'Alzheimer? Eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. A malatia d'Alzheimer hè quand'elli spariscenu i nostri ricordi. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U cerbellu hè cum'è un urdinatore putentissimu chì ci permette d'arricurdacci è d'amparà una mansa di cose. Per indettu cum'è marchjà. O cantà. Funziuneghja cun elli, i neuroni. N'hè pienu u cerbellu, ma per via di a malatia d'Alzheimer, i neuroni ùn la ci facenu più à cumunicà trà di elli. È pianu pianu sò distrutti. Quessa pone prublemi di memoria sempre più impurtanti. À principiu, u cerbellu ùn pò più mette in ballu ricordi novi. Per indettu, s'è a persona malata và à u cinemà, forse dopu ùn si n'arricorda più. È po hà dinù di più difficultà à parlà. Chì i ricordi è e parolle si sguassanu. È si scorda cumu fà cose simplice, cum'è lavassi, vestesi o manghjà. À a fine hè capace à ùn ricunnosce più e persone. Ùn vole dì ch'ellu ùn ci tene più caru, hè per via di a so malatia. Poi cuntinuà à passà belle stonde cù sta persona chì tù teni. Puderà sente u to amore. Hè questu u più impurtante. Poi dinù cumbraccialla, ghjucà o fà disegni vicinu à ella. Ma prova à ùn poneli micca dumande nant'à e cose passate. Pò esse disturbata s'ella ùn trova risposte in i so ricordi. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè, a malatia d'Alzheimer.